Elok kanai listrik, kan? Kanai listrik, tagak abuak. Tapi ambo kanai listrik, ndak ado tagak abuak. Abuak nan ka tagak, ndak ado lai. Wah. Hidup di dunia Tuhan jadikan, ada yang susah, ada yang senang. Bagi yang tabah, Ia janjikan dunia akhirat aman dan tenteram. Hidup di dunia Tuhan jadikan, ada yang susah, ada yang senang. Bagi yang tabah, Ia janjikan dunia akhirat aman dan tenteram. Bila hidup sulit dan susah, serahkan diri pada Ilahi. Bila hidup sulit dan susah, serahkan diri pada Ilahi. Mengutuk nasib elok tak usah, sesali Tuhan jangan sekali. Mengutuk nasib elok tak usah, sesali Tuhan jangan sekali. Bila hidup senang dan mewah, syukurlah anda kepada Allah. Gunakan ia di jalan Tuhan, agar tidak jadi sesalan. Harta itu barang amanah, zakatnya wajib Tuhan berikan. Hendaklah ia menjadi rahmat, bukannya laknat yang diturunkan. Harta itu barang amanah, zakatnya wajib Tuhan berikan. Hendaklah ia menjadi rahmat, bukannya laknat yang mengerikan. Oh, nauzubillahi min zalik. Bila hidup sulit dan susah, serahkan diri pada Ilahi. Bila hidup sulit dan susah, serahkan diri pada Ilahi. Mengutuk nasib elok tak usah, sesali Tuhan jangan sekali. yang wajib Tuhan berikan, hendaklah ia menjadi rahmat, bukannya laknat yang diturunkan. Harta itu barang amanat, zakatnya wajib Tuhan berikan, hendaklah ia menjadi rahmat, bukannya laknat yang diturunkan. Hei, ubek diminum pagi patang, sakik dado, sakik pinggang, panek-panek taraso sanang, kok ubek si daun kacang. Kok ubek si daun kacang, dibuek pagi dijua patang, manggaleh jo hati riang, abih ubek denai pulang. Kok ubek ramuan kuno, tanamo sajak dahulunyo, daun kacang, daun panto, tamulawak masuak juo. Hose! Bapak, ibu, teman, saudara, yo, nan jauah mandakek, nan dakek marapek, yo. Sangajo ambo bawakan oleh-oleh dari rantau untuak mamak kamanakan, netek mintuo nan ado di kampuang, yo. Lai nan mangatokan panek-panek ngilu-ngilu dalam tulang, yo. Rematik, encok, masuak angin, jumbalang, kato urang kampuang, minumlah ubek ko, yo. Baa caro minumnyo, anak mudo? Min datema, lam datelam, amalam kalalok, yo. Cuman surang sajo ndak buliah maminum ubek ko, parampuan hamil sadang manganduang, indak buliah maminum ubek tu. Baa mangko baitu, anak mudo? 3 bulan ka ateh cacek lahianyo salamo iduik, 3 bulan ka bawah baluncua baliak jadi aia, yo. Jadi, kok lai ado nan paralu ambo bagikan sabanta, kalau indak, ambo ka batutuik. Tarimo kasih bagi nan lah mambali, juo tarimo kasih nan alun mambali, yo. Kalau ndak ka mandi, mambasuah muko, kalau ndak ka mambali, mancubo sajo, yo. Bara balinyo, anak mudo? Ambo indak ka mancari pitih, indak ka mancari kayo, yo. Kapatang ko di Jambi, Bengkulu, Lampung, Jakarta, ambo jua 3.000 saboto ketek, yo. Tatapi di namonyo kini pulang kampuang, untuak surang sajo, ampek urang paliang banyak, mambali saboto kanai 2.000, mambali 5.000, dapek tigo boto, yo. Nah, jadi kalau ado nan paralu, anak-anak nan ndak namuah baraja, kadang-kadang kaum ibu men indak taratur, buang kotoran ndak lanca, minumlah ubek si daun kacang ko, yo. Tolong diagiah apak ko, jan barabuik, Pak. Iko urang nan lai mangarati jo ubek, yo. Langsuang nyo bali, bali pitih apak ko. 3.000 saboto, yo, dapek 5.000 tigo boto. Oleh nan mangatokan mato kabua, mato baraia, dibae mambaco ndak nampak, manonton TV mato mangabua. Tandonyo hormon-hormon dalam tubuah tu lah mulai kurang, yo. Karano itu, minumlah ubek si daun kacang, yo. Tolong dibagikan, yo, lo. Ubek si daun kacang, dibuek pagi, dijua patang, manggaleh jo hati riang, abih ubek denai pulang. Kok ubek ramuan kuno, tanamo sajak dahulunyo, daun kacang jo daun banto, tamulawak masuak juo. Hei! Ubek diminum pagi patang, sakik dado, sakik pinggang, panek-panek taraso sanang, kok ubek si daun kacang. Kok ubek si daun kacang, dijua di kampuang jauah, nan manggaleh pakai jambang, sayang saketek botak kapalonyo. Habis. Jadi, kalau ado nan paralu, ambo bagikan sabanta. Kalau indak, ambo ka batutuik. Tarimo kasih bagi nan lah mambali juo.